Ukioq 2025 illup iluani arsaannermi futsalimi angutit inersimasut pissartanngorniunneranni NP-mi unammineq kingulleq tassa aallartissinnaanngulerpoq. Finalemi unammissapput B-67 Nuumminngaanneersoq aamma Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq. Unammineq malinnaaffigissallugu assut qilanaarnarpoq. Ukiut kingulliit 2018-iminngaanniit tulleriiginnavinnik 2024 ilanngullugu nunatsinni pissartaapput B-67. Nagdlunguaq 2017-imi pissartaavoq. Taassuma saniatigut 2016-imi IT-79 nunatsinni pissartaavoq. Kisianni tassa 2014-iminngaanniit 24 ilanngullugu arfineq-pingasoriarluni B-67 pissartaavoq. Tassanngaannguaq persuarsiorfiusumik finalemi unammisuusussat piareerissapput isaanissaminnut. Tassa maanna piareerput. Timersortarfissuarmi aqutsiusuninngaanniit ilisimatinneqarpugut maani Inussivimmi isersimasinnaasut tassa tamakkerluinnalermata matut matuneqalerput, qimaaffissiat eqqarsaatigalugit sillimaniarneq eqqarsaatigalugu. Aajukua iseriartorput Nagdlunguarmiut. Meeqqani inuusuttuaqqanilu arsaattartut tasiorlugit maannakkut iseriartorput. Tulliullutik iseriartussapput uani unamminermi dommeriusussat Jonas Rossen aamma Magnus Tvilling, qungataani nakkutilliisuussaaq Paul Olsen. B-67 Nuumminngaanneersoq maannakkut iseriartorpoq. Aamma taakku illuttut meeqqanik tasiorlutik iseriartorput. Tulluusimaannguatsiaqaat taamatut iseriartoqataanissamut meeqqat aamma periarfissinneqartut. Taava erniinnannguaq uunga isiginnaartut saallugit qeqarfissaminnut inisseriarpata arsartut atii ataasiakkaarlugit taajorneqassapput. Ukulu isaatitsinermi meeqqat peqataasut tassa taakkuupput aaqqissuisut, qujaffiginiartigit. Takkaak inupparparpar. Suu. Tassa aaqqissuisuniit timersortarfimmi Inussivimmiit ilisimatitsissutigineqarpoq. 15 1600 missaa massakkut maani isersimapput. Christiansen, nummer 3, Peter Leibach, nummer 4, Niklas Johansen, nummer 5, Lars Erik Reimer, nummer 6, Carl Louis Sandgren. Arsartut Nagdlunguaminngaanneersut maannakkut taajorneqarput. Ukunani tassa Niklas Thorstrup Johansen arsarluaqattaaqaaq, taamatuttaarluni Lars Erik Reimer, Kaali Fleischer aamma Niels Patrick Jensen taakkuullutik isersimaqqaartuusarput. Ajoraluartumik atorlunnini pissutigalugu Peter Leibhardt ullumikkut tassa finalemi arsaqataasinnaanissaminnut piariinngilaq. B-67-inilu arsartuussapput nummer 46, Aqqaloora Møller Lund. Nummer 12, Henning Wind. Ukua B-67 arsartui aamma tamarmik piareersimapput. Unammersuarnerit aallartimmatali aamma iligiittut arsarluaqattaaqisut. Inuusulluinnartut kisianni aamma ukua misilittagartoortaat Patrick Frederiksenikkut, René Eriksen Petersenikkut iligiinnut isumalerujussuupput. Kisianni inuusuttaqarput 20 ataallugit ukiullit. Assorujussuaq siunissami malinnaaffigissallugit pissanganarluinnartut. Nummer 7, Søren Kreutzmann. Nummer 14, Lukas Ikila Abelsen. Sungiusaasuuvoq Patrick Frederiksen aammalu Nick Reimer, ikiortaallutik Loris Svane aammalu Vivi Fleischer Motzfeldt, holdlederiullutik Milo Mathiassen, Inuk Holm Jensenilu, ikiortaallunilu Julius Nielsen. Tassa arsartussat aqqit ajorneqareermata inuiattut erinarsuupput maannakkut. Dommeriusut atii siullermik taaneqaqqaalaarallarput. Paul Olsen, pingajuallu Magnus Tvilling. Danmarkimi Futsal Ligami dommeriusartuusut inuiattut erinarsuupput maannakkut. Katsi Kleist. Katsi Kleist Eriksen erinarsortoralugu inuiattut erinarsuupput maannakkut appinneqartussanngorpoq. Tusarnerluinnartumik inuiattut erinarsuupput. Atorneqareermat aamma inuiattut ilisarnaatigilluakkatta ilaat. Uaajeerneq, qilaatersarnertalik atorlugu aamma maannakkut aliikkusersuinermik ilallugu qiimmassaasoqarpoq. Illersuisut apereersimaarluarniannguatsiarput. Taaka kissasseqqalulereerput kissalereersimanngikkunik. Isiginnaartut aamma ilissi pissangaqataalluakutoorusi. Qilanaarnaqaat malinnaaffiginissaat. Uani unamminermi dommeriusunut anføreriusut makitsiartortinneqassapput. Unammissuarisi. Lars Erik Reimer, aamma Patrick Uthier Frederiksen. Takanna makitsisinneqarput. Qularnanngitsumik tassa unammineq sakkortungaatsiartussaavoq. Ukua imminnut naapeqqaaramik. B-67 sisamaraarlutik ajugaapput, Nagdlunguaq isertitaqanngitsoq. Kisianni unammineq pikkunartorujorujussuuvoq, aamma Nagdlunguaq arlaleriarluni B-67 måliinut qaninngortaraluarpoq. Tamanna allaanerusussaassaaq aamma uani unamminermi, tassami finalemi tassa allatut tamatigut inerneqakkajuttarmat aammalu allaanerukkajuttarluni taanna unammineq. Pissartanngorniutivinneq unamminerit ingerlassaat. Taava aamma isiginnaartunut ilisimatitsissutigissavarput mersornaasiinerit naammassinissaasa tungaanut tassa aallakaatitsinerput ingerlassaaq. Maanna tassa finale aallartippat aamma minnermi bronzennanniutereersut apersorumaarpagut. Taavalu ukua finalertut muminnermi oqaloqatigeereerlutik sassariarpata tassa taakku malinnaaffigineri unamminerup naammassinissaata tungaanut malinnaaffigeriarlugit. Uiminnatsitsinerit ilanngullugit takutikkumaarpagut. B-67-imi isersimaqqaarput Aqqaluaq Eivind Møller Lund, Carsten Møller Andersen, René Eriksen Petersen, Patrick Uthe Frederiksen, Søren Kreutzmann, Nagdlunguami isersimaqqaarput Aputsiaq Petersen, Lars Erik Reimer, Gary Fleischer, Niels Patrick Jensen. Iserteriagarlu siulleq. Iserteriarneqaraluarpoq. Niklas Johansen, Nagdlunguami ungataani avalassimallutik isersimaqqaartut ilagivaat. Tassa nunanut allanut unammisartorpassuit massakkut ilaana isersimapput. Aamma eqqaaqqissinnaagaluarput bronzennanniuttut muminneranni apersuinitsinni dommeriusut Danmarkimi Futsal Ligami dommeriusartut oqaloqatiginerani taakkua qularutiginngilluinnarlugu oqaatigivaat. Kalaallit iligiit pikkorinnerit pingasut ima pikkoritsigilersimapput Danmarkimi Futsal Ligami unammisartutut pikkoritsigilersimallutik. Lars Erik Reimer isertitsinngeqqalaarpoq. Aqqaluaq Eivind Møller Lund periataarallartillugu arsaq isinngilaq. Tassa Aqqaluaq Eivind Møller Lund suli maannamut isertitsivigineqarnikuunngilaq, pissanganassaaq uani taanna pissanersoq ilaa. Aap. Carsten Møller Andersen periarfissarsiorpoq. Niels Patrick Jensenip arsaq unitsinnerliorlugu. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Timersortarfissuarmi aqutsisut ilisimatitsinerat naapertorlugu. Inussivimmi isiginnaartut 1500-1600 missaanniipput. Taamaattumillu aamma sillimaniarneq eqqarsaatigalugu matut matuneqarlutik. Imaluunniit isertoqaqqissinnaajunnaarluni. Patrick Frederiksen tassanngaanniit iserteriarsinnaavaa, aajuna periarfissaq aamma. Aputsiaq Petersenip taanna asserluarpaa. Nagdlunguaq B-67-ilu isigigalluinnaqqissaartunik tamarmik maannamut ataasiarlutik isertitseriareerput. Teqeqquaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. René Eriksen Petersen isertitseriaraluarpoq arsarli eqqorluarpallaarnagu. Kaali Lund Mathiussen maannakkut aamma isersimaqataavoq. Lars Reimerip anisimagallarnerani Kaali Lund Mathiussen maanna isersimavoq aammalu Aqqa Lynge isersimaqataalluni. Aajuna Juulli Niklas Thorstrup Johansenimut tunniullugu. Kaali Lund Mathiussen. Iserteriakkaminik iluatsitsinngitsoq sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Inussivik kiattorujussuuvoq, taamaattumik ilimagisariaqarparput allarterikulaartoqarumaartoq uani unamminermi. Aqqa Lynge. Niels Patrick Jensen. René Eriksen Petersen periarfissarsiorpoq. Qassikila arpatassilluangajalluinnaqqissaarpaa. Aputsiaq Petersenip Kaali Lund Mathiussenimut. Kaali Lund Mathiussen taanna iluarpasinngilaa. Suu. Nick Reimer maannakkut aamma isersimaqataavoq. Aajuna periarfissarujussuaq Angutivik Lundell Kolinni pissarsiarigaluarpaa iluatsinnaguli. Unami. Aqqalunngup. Iserteriaraluarpaa, taannali Aqqaluaq Eivind Møller Lundip asserluarpaa. Aqqalooqqap. Tamatta kiinnamigu. Aap. Eqqortinnini. Kisianni aamma kilersimagami. Aap. Mianersoqqussummik. Nittaaviinninnermik taanna kinguneqarpoq. Aap. Taanna aamma pissusissamisoorpoq. Tassami timersortartoq palaarneq uani eqqarsaatigalugu. Taamatut kinguneqartinneqartussaassaaq. Arsaq aamma miloriutiinnarlugu kisianni. Aap, Mads Poulseniuna tassani siulliuniarnermini. Aap. Ja, nalunaaqutarput aasiit tassa ajutuutsiarsimavoq. Una periarfissaq. Angutivik. Guntil Kolding. Kisianni tassa Aputsiaq Petersen akisussaaffimmi aamma tigusilluarpoq. Aammali kisianni Nick Reimer isertitsivoq. Sakkortoorsuarmik. Aajuna. Arsap aallartinnerani. Suu. Assersuisut takulloqqullugit eqqorluataartupiloorujussuuaa. Naqqatungaatigut. Tassa minutsit pingasut sinnerlugit ingerlareersut. Isertitsivoq Nikki. Aap, tassa, timersortarfissuarmi aqitsusininngaanniit ilisimatitsissutigineqarpoq, nalunaaqutarsuaq ikeqqikkaluarpoq, minutsit sisamangajaat ingerlareersut, kisiannili qamikkaluareerluni ikeqqinnermini piffissalersuutit sinneri sunnertarmagit allatut ajornartumik. Taanna qameqqikkaluarpoq, taava una arsartut qulaatungaanniittoq nalunaaqutarsuaq kisimi najoqqutarineqassaaq, minutsit sisamat sinnilaarlugit tassa ingerlareerput. Ullornalaassaaq isiginnaartut. Suu. Aamma taanna. Suu. Kisianni sapinngisatsigut. Isiginnaartut inersuarmi isersimaqataasut nalunaaqutaqarput. Aap. Taakkua isigilluarsinnaavaat, kisianni maani malinnaatitsiniarnermi taassuma piffissap nalunaaquttap isiginiarnera ajornakusuulaarluni, kisianni ugguuna nuigaangat assitigagut nuillatsialaartarpoq. Taanna taallattaajumaarparput, minutsit tallimaat maannakkut ingerlavoq. Patrick Utsia Frederiksen marloriarluni periarfissarsilluaraluarpoq. Aqqaluaq aamma iseqqereersimavoq. Aajuna periarfissaq nutaaq Aputsiaq Petersenip asserluarpaa. Periarfissarujussuanngortilaaruarpoq. Lars Reimer. Patrick Frederiksenilu. Imminnut unammipput. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Immaqa uani unamminermi Lars-Erik Reimer Kaali Lund Mathiussenilu Nagdlunguami imminnut paarlaqattaanniarunarput. Aap, taamaasilluni. Lars-Erik anigaangat Kaali Lund Mathiussen isertarluni. Kaali Fleischer isertitseraluarpoq, aamma måli toqqarluaraluarpai, Aqqaluaq Eivind Møller Lundip aamma piareersimalluarpoq. Kakkaakarsaq isimmillualaavikkaluarpaa Kaali Fleischerip. Aqqaluaq utersaarnissaanut tassani piareersimagaluarpoq. Kisianni utersaarnerani aqqap tungaanut arsaq aallannginnami. Arsaq tallimik attoqqallanneqarsimavoq, una frisparkertitsineq B-67-imit siulleq pivoq. Tamarmik frisparkertitsinerit aappaat B-67-imiit. Kaali Fleischer. 10 minut. Iluatsippallaarnaguli. Anutsiaq Davidsen periarfissarsiorpoq. Nick Reimer tassanngaanniit isertitseriassanerpa, taannali atigiata akornuserpaa. Soqarsinnaavugut massakkut isersimasut iluliarmiorparpassuit. Suu. B-67-imi arsartut aamma iluliarmiorpakkamik. Victor Findert. Victor. Aana uteriisarnermigunaasiit arsaq annaasuusileraluarlugu. Pissarsiareqqippaa arsarli tallimik attoqqillanneqarsimarpasippoq. Kia isimmeriassanerpaa tassanngaanniit sakkortoorujussuarmik Nick Reimerip iserteriarsinnaavaa. Aamma Victor. Aputsiaq. Aputsiaq aallartilluarpoq assut. Aallartinniarnera paamaarunneqarpallaarsimasoq naliliinnguatsiartoq dommeri, taamaattumik målit saanniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Tassa taamatut arsap siumut ingerlanniarnerani Kaali Lund Mathiussen isersimaqataatillugu taamatut ungasianiit målit saannut pitillugu pivuutut atorlugu taanna aqqusaarlugu arsap ingerlanniartarnera Nagdlunguup maannakkut atullattaavaa. Anutsiaq Davidsen. Qanormita una teqeqquaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Arsaq sukkasoorujussuarmik pisoqarfioriasaartarpoq. Unamita. Niklas Johansen. Målilli qulaallugit periarfissarujussuugaluarpoq. Aap. Periarfissamik taama ittumik taama uniortigisarnera akuttuvoq. Sakkortungaatsiartumik nangikkamiuk aamma. Suu. Aamma sakkortusariaqarami. Suu. Aqqaluaq Eivind Møller Lund pakasarniassagaanni. Niklas Johansen. Aap, attoqqillanneqarnini. Aap. Atorluarlugu taanna. Frisparki pissarsiarivaa. Patrick aamma talini atullattaaramigit. Aap. Malunnartumik taanna eqqumaffigisimarpasikkamiuk. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Arsaq Mads Poulsenip attoqqillakkaluarpaami. Sangutinnguami Patrick Frederiksenimut periarfissarujussuaq. Nagdlunguarmiullu tipallareerput. Illuani illuanut arsaq. Suu. Illuariasaapallakkaluarpoq. Niels Patrick Jensenip una unitsilluarpallaarnagu. Minutsit arfineq-pingajuannut maannakkut ingerlavugut. B-67 ataaseraqqavoq Nick Reimerip isertitaanik. Carsten Møller Andersen. René Eriksen Petersenimut. Teqeqquaniit. B-67 arsamik aallartitsissaaq. Carsten Møller Andersen takanna piareersarpoq. Måli toqqarluaraluarpaa siumut Lars-Erik Reimerimut. Arsarli unitsinngitsuulaarlugu. Aputsiaq Petersenip tunillualaavikkaluarpaa. René Eriksen Petersen. Patrick Utile Frederiksen. René. René. Appakaassuli periarfissarsigaluarpoq, målit napasuat eqquinnannguatsiarpaa. Aap, målit napasuat eqqorput. Kakkaak. Aqqaamanarput assut unammisut pisoqaannaavippoq sukkaqaallu aamma. Aqqaluaq Eivind Møller tassanngaanniit misilissinnaavaa, arsarlu sangoriasaarpoq. Aqqaluaq Eivind Møller Lund isertitsivoq. Iluatseriataarsinnaasarami tamakkua. Patrick eqqorunarlugu. Taamaasilluni B-67 marloraarluni siuarpoq. Nagdlunguaq suli maannamut isertitsinngitsoq. Minutsit aqqanillit sinnilaarlugit amigaataapput muminnissap tungaanut. Bror Bernhardsen. Arsaq pilernerani una attortooramiuk. Aap, aajuna. Stintilerlugu. Aamma dommerip Kaali Lund Mathiussen oqaluuppaa. Aap. Erluffiup nalaa aallartinneqaqqaalaarallassaaq. Intia Davidsenili imatut ajornerusunarpasinnami ajunnikueqqareerpoq. Frisparkertinneqassapput B-67-ikkut. Mitsiap. Ari Hermann tuninnassallugu. Minutsit aqqaniliunnaarput muminnissap tungaanut. Victor Filbert maannakkut aamma isersimaqataavoq. Tassa sisittorujussuup Nagdlunguakkut aamma taamaaliortariaqaramik kukkutitsiniaassagunik. Powerplay Nagdlunguup atornialerpaa. Aap. Niklas Thorstrup Johansen aakannaappaluttumik kiatilik nuivoq. Taanna unamminermini siullermi aamma atorpaat, unammineq aamma tamakkiusavillugu tamakkinngikkunikku. Teqeqquaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Tassa periarfissaqarniassaguni aamma atorluartariaqaramik taanna powerplay. Maanniusinnaasut siuaqataasittarlugu. Minutsigut ersinnginnamik. Aap, aap. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit quliinnanngorput muminnissap tungaanut. Aqqa Lynge. Bror Bernhardsen. Arsaarneqarporli aammali B-67-ermiut arsaq anisillugu. Niels Patrick Jensen. Niklas Johansenimut. Minutsit qulingiluat sekundit 35 muminnissamut amigaataapput. B-67 marloraaqqavoq. Nallunnguaq isertittoq. Unani aammali isertinneqarpoq. Isertitsivoq, Rassikil Abelsen namminneq måliminnut isertitsivoq. Kakkaak. Aqqaluaq Eivind Møller Lund unammersuarnermi aatsaat isertitsiffigineqarpoq. Iliminit. Aap. Pissanganarsereernarpoq tassa. Aap. Tassa Aqqaluaq isertitsivigineqarsinnaassimavoq. Suu. Tassa paarlatsissamaatit arlallit unngullugu Lars Nick Reimer nassuiaasorivaat aakakkua. Aap. Issiaviittut nuanni nikuikaallutik B-67-ermiut oqaloqatigiipput qanoq iliortoqarnissaanik. Nick Reimer nassuiaapallappoq isersimaqatigiittartut anillassimaqatigiinnerisa nalaani. Carsten Møller Andersen aamma Philip Holmene maannakkut isersimaqataavoq. René Eriksen Petersen uani unamminermi isersimangaatsiarniarunarpoq. Søren Kreutzmann. Niklas Johansenilli taanna asserpaa. Minutsit arfineq-pingasut sekundit 36 amigaataapput. Tassa Niklas Johansen sukkasoorsuugami ila sassartipallattarnerami kingullermik takuarput taamatut målmandiutilluni. Tassa apersuilaarumaarpugut muminneranni bronzennanniuttuusunik oqaaseqartitsilaarumaaratta. Aana periarfissannguutileraluarpoq Max Billy Monsenimut. Minutsit arfineq-pingasut sekundit 26 amigaataapput. Philip Holmene. René Eriksen Petersen. Isertitseriarpoq, målilli uniorlugit tassa sukkalluinnarpoq aamma arsamik aallarusseriataaraangami. Suu. Brasiliami ilaasimagaluaruni aamma sunniuteqaqataasimasussaassaagaluarpoq pinngitsoorani. Aap. Minutsit arfineq-pingasut sinnerupput. Nammineq immikkoortuata siulliup naammassinissaanut. Qanormita. Marloraaqqavoq. Carsten Møller Andersen periarfissarsiorpoq. Akulloqqualluarpai. Unali Aqqa Lyngip akornuserluarpaa. Aana suli periarfissarsiorpoq. Philip Holmenimilli akimmisinneqarluni. Taanna pulammakaaffigisimasuniuk periarfissarujussuanngorsimassagaluarpoq. Kaali Lund Mathiussen maanna isersimaqataalerpoq. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Minutsit arfineq-marluk sekundit 24 amigaataapput muminnissap tungaanut. Niklas Johansen. Lars-Erik Reimer. Qanormita iliorniassappat eqqissisiusilaariarlutik aasiit. Periataassajunnarsippoq. Kisianni sillimaqqissaartariaqassapput. Aajuna periarfissaq Lars Reimer iserteriaraa. Aqqaluaq Eivind Møller Lundip inissisimalluarpoq. Tak, tak. Kisianni Bo Bernhardsen isertitseraluarpoq iluatsinnaguli. Minutsit arfinillit sekundit 45 amigaataapput muminnissap tungaanut. B-67 marloraarpoq Nagdlunguaq ataaseraarluni. Rassi Kjeld Abelsen periarfissarsiorpoq, arsamik ingerlatsilluaqaaq, Nick Reimerillu tunillualaavikkaluarpaa, Rassi Kjeldilli arsaq nassarnerlioqqalaarlugu. Anda. Assorujussuaq aamma pikkoriffigisaramigit Nick Reimerip tunniussat isertitsissutaasut. Ataasianngeqaaq taama iligiinni isertitsissutaasunut tunniussisarluni. Tassa maannamut pingasoriarluta tamarmik frisparkertitsinikuupput. Angutivik isertitseraluarpoq, Nagdlunguarmiunut taama arsaq attoqqallanneqarpoq. Una Bo Bernhardsenip asserluarpaa, minutsit arfinillit sekundillu arfineq-marluk amigaataapput muminnissap tungaanut. Mål nikingassutaasoq ataasiinnaavoq. B-67 periarfissarsiorpoq. Nick Reimer qanormita iliussaava? Ali. Arsaq isimmeriarnialeraa Angutivik Gundel Koldingip akornuserluarpaa. Niels Patrick Jensen isertitseriarpoq, taannali aamma Angutivik Gundel Koldingimit asserneqarpoq. Minutsit tallimat sekundillu 30 amigaataapput. Aamma sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Tamatumuuna teqeqquaniit. Aapinga minutsit tallimat sekundillu 26 amigaataapput muminnissap tungaanut. Nick Reimer. Tunniuteriakkanili iluatsinnagu. Kaali Lund Mathiassenip una iluatsinngilaa, taamaattumik B-67-ip målisa saanniit Aqqaluaq Eivind Møller Lund aallartitsissalluni piareerpoq. Mads Poulsen. Nick Reimer isertitseraluarpoq, målit uniorujussuarnagit. Una tunniuteriagaq aamma toraarsilluaqqissaannginnami Kaali Lund Mathiassen periarfissakilliorpoq iluatseriarnissaanut. Aamma Rassi Kilami Abelsenimit paarilluarneqarami. Uu, jala. Carsten Møller Andersen naammagittaalliorluarpoq Kaali attorsimagaa naammagittaalliutigalugu. Alla. Niklas Johansen. Niels Patrick Jensen. Imminnulli paatsooqatigiipput. Sivisuinnarpoq muminnissap tungaanut mumereernermi arsaannera aamma pissanganarluinnarniannguatsiarpoq Aqqaluaq Qaavin Møller Lundip målit uniorussivanngilaat kiagussaqigamimmi. Suu. Målit eqqaanni Niklas Johansen allaaruteqarpoq. Niels Patrick Jensen naallerneqarami. Aap. Atiingajaata. Aap. Taamatut pimmagu mianersoqqussummik nittaaviginninnermik kinguneqartinneqarpoq. Minutsit sisamat sekundillu 18-it amigaataapput muminnissap tungaanut. Tassa B-67-ikkut frisparkiliaat sisamassaat aajuna. Aap. Nueqqip nalunaaqutarsuaq. Nueqqikkaluaannartarluni. Aap. Illuatungaani Nagdlunguaq pingasoriarlutik frisparkiliornikuupput. Sisamariarluni. Aap. Attorsimavaa uani. Sisamariarluni passimmita. Marloriarluni attorneqarsimavoq. Søren Kreutzmann. Qanormita iliorniassava. Aamma arsamik paarsillaqqippoq. Suu. Satseriaraluarlugulu. Aamma sukkasuumik appakaateriartartuuvoq. Taamaattumik paarilluarneqartarpoq pinngitsuunngivilluni aamma taanna. Max Filemonsen. Aamma aamma. Inuusuttunnguaq arsalerillaqqissoq Max Filemonsen. Uani iluatsingeqqalaarlugu. Assut isersimagaangami sukataarluartarpoq. Suu. Maxi. Minutsit pingasut sekundillu 30 sinnilaarlugit amigaataapput muminnissap tungaanut. Søren Kreutzmann, siumut, Patrickimut. Aqqaluaq Qaavin Møller Lund, taakani arsarfik illuatungaani tamatumuuna siuaqataavoq. Qanormita arlaat qaangeeriataassappat pisoqarfiuleriaannaavoq una. Aajuna Søren Kreutzmann nanginnavillugu aamma pigaluarpoq. Tuaviorpallaaluatsiarami aamma orninneqannginnermini isimnikkusukkamiuk. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq, minutsit pingasut sekundillu sisamat amigaataapput muminnissap tungaanut. Muminnermi bronzennanniutereersunik apersuilaarumaarpugut. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. René Eriksen Petersen qanormita iliorniassava. Søren Kreutzmann. Kaakimminnut B-67-ip Nagdlunguaq aammalu Nagdlunguup B-67 imminnut paarilluarrapput. Tassa. Tassanngaanniit iserteriarsinnaavaa målilli toraarnagit. Mads Poulsen periarfissarsiorpoq. Niels Patrick Jensen, Patrick Frederiksenimit paarilluarneqarpoq aamma tunisassanngortussamik. Tunisassanngortussamik. Uissiingaluarami aana periarfissaq. Nick Reimerip iserteriaraa Niklas Johansenip asserpaa. Alin Mathiussen kingullermik Lars Reimer takuffianinngaanniit arsamut qiviannginnermini tassa inisseriaannaraluarpaa. Kisianni Lars Erik nikipallakkami. Aap. Dommerit sunniiniarfigineqaqattaartarput. Aap. Pingaartumik paarlatsissamaatit tungaanni nikorfasuusoq. Kaali Fleischer, minutsi ataaseq sekundillu 20 inorlugit amigaataalersut muminnissap tungaanut Kaali Lund Mathiussen. Isumaqarlunga tassa iserluinnartoq tassa. Aap. Kaali pissingaatsiarpoq. Aap. Aqqalooq aamma tallimanik asseriaraluarpaa kisianni Kaali tiguttiuffigigaluarluni. Taanna isertinneqarsimasuuppaa Nagdlunguamut oqiliallaataangaatsiassagaluarpoq. Suu. Inutsiaq Davidsen. Victor Felberg. Sukkaqaaq. Suu. Iserteriarsinnaavaa, aamma måli toqqarpai, aamma una Nick Reimerip iserteriaraa Niklas Johansenip assersuataartorujussuuaa. Max Filemonsen, uanili arsaq angumeringilaa, illuanut arsaq aamma ingerlanneqapallattorujussuanngorpoq. Marluliaqatigiit imminnut unammilaavissorput. Unammiunnaassanatik. Suu. Carl Louis Sandgren suli uani unamminermi takugunanngilarput. Suu. Issumiinut ujartooqqanermini ippigisaqarnikuugami Aqqaluaq Qaaviin Møller Lundip iserteriaraa Mads Poulsenip sangutippaa. Uu, ala. Sekundit qassiminiinnannguit amigaataalersimassanerpat. Tassa nalunaaqutaaruutivissorsimagatta taajuna. Taajuna. Mumipput. B-67 marloraaqqavoq. Nagdlunguaq ataaseraartoq B-67-ip isertitaa siulleq Nick Reimerip isertippaa. Taavalu 2-0-mut Aqqaluaq Qaaviin Møller Lund siuartitsilluni isertitsivoq. Taava una målinik kigassutaasoq ataasiinnanngortillugu. Qassit ikilaanerpoq imaluunniit, ja, Kaali Lund Mathiusseniunerpoq taanna. Suu. Kingusinnerusukkut uppernarsilaartussaassavarput. Suu. Uani suaarutigineqarami oqartartuninngaanniit tassa Kaali Lund Mathiussen isertikkaa kisianni Qassit Ikila Abelsenip taanna kingulliulluni attoramiuk kisianni qanoq ikkua nalunaarsimassanersut paasillualaarumaarpagut. Massakkut Noah Mølgaard tassa aatsaannguaq trinngorniullutik unamminikunik apersuissalluni piareeqqaruit Noahmut takanna. Tassa ukioq manna pissartanngorniuttoqarnerani timersoqatigiiffiup T-41 oqaluttuarisaanerani futsalimi angusaq angutit inersimasut pitsaanerpaaq angugaat. Anføreriat Aputsiaq, normu 4-nngornersi ilissi qanoq nalilerpisiuk? Tassa tulluusimaarnarpoq, sukataaraluarpugut, kisianni arsarneq taamaappoq, timersorneq taamaappoq, akueriinnarparput. Nikku, tassunga killikkiartornersi aqqutaa qanoq issimava? Aqqutaa sakkortulaarpoq, unammersuarneq takigami. Taavalu sungiusarnerpassuit tamakkua assigisaallu sungiusarnerpassuit tamakku. Iligiittut sungiukkiartornersi unamminerit ingerlaneranni iligiittut sungiukkiartornersi qanormita ippa Aputsiaq? Tassa sungiukkiartuaarpugut ilai maanngaanneeramik sungiusaqatigiinneq ajorlutigit taava tassa pulajartornerat ersarippoq. Naggataani arsaqatigiissinnaallualerpugut. Nikku, unamminerit ukua tassa ataasinngornermiit ullumi sapaatip ilanngullugu unamminerit sakkortuut aqqusaareerlugit ullumikkut ullup tikinnerani timi qanoq ippamita? Oqimaalaarpoq sanneqqanerpassuit suna tamarmi immaqa sanneqqassutaasinnaasoq atorparput. Kisianni unammilernermi qaangiuttaramik kissassersualaarluni taava qaangiuttarpoq. Tassa ullumi unammineq aallartimmat siuaqqallattaaleraluarpusi qanoq minutsit siulliit misigivisigit? Tupalaarpugut taama qaffasitsigisumik niveauqaratta taava nuannerpoq uppernarsillugu qanoq akersuussinnaatiginerluta. Aputsiaq uuma bronzennanniunnissap orninnerani eqqarsaatit qanormita ingerlasimappat, periarfissap uuma takkukkiartornerani? Tassa eqqarsaatit eqqaanneq. Qanoq pissangaammilluttaaneq. Aap. Piviusunngoriartuaarnerani qanoq issimava? Tassa pissanganarpoq ingammik aallartileratta. Aatsaat taama angusarissaartigigami T-41. Taava trængerusukkaluaqaagut kisianni taamaanniarsimavoq akueriinnarparput. Aamma tassa ila ukua iligiit ingerlariaqqinnissaat eqqarsaatigalugu maanna unammersuarneq ilissinnut naammassivoq. Ingerlariaqqinnissaq eqqarsaatigalugu T-41 qanormita inissisimassava? Tassa sungiusaqqissuugut uterutta. Sungiusarsuassuugut Supercuppernissatsinnut piareersalerissuugut. Taamatut inissinneq Nikku, taamatut tassami sungiusarnerup suli pimoorullugu ingerlatiinnarnissaanut piumassuseq eqqarsaatigalugu qanormita tunisiva? Soorunami tunisiva assut nukissamik. Taavalu qiimmaallannarluni taamatut periarfissinneqarlutut lusooq taamatut. Joo. Aputsiaq tassa, maannakkut unammersuarnerit ingerlaneranni iligiittut suut nukittorsagassatut ilissi eqqarsaatigivisigimmita? Forsvar nukittorsassuarput. Arsariaaserput sukkatsissuarput, sukkatsisassuarput, qasuersallisarnerit tamakku. Pilluarujussuaritsi angusassinnik. Qujanaq. Qujanaq. Taava aamma bronzennattuusut sungiusaasuutigaluni. Aamma sorpassuarnik atuuffeqaraluarnerpoq. Malik Mikaelsen. Malik, bronzennappusi, angusaq illit qanoq nalilerusuppiuk? Soorunami ullumikkut piffimmi maani ikkusunnerugaluarsimavugut, immaqa soorunami angusaq kusanarpoq trængernermi, kisianni anguniagarput oqarneranut angunngitsoorparput. Tassa semifinale ippassaq pikkunartorujussuaq aqqusaarparsi, ilissiulluni unammineq taama dommerip siggarnissaa kingulleq tikillugu naligiiffiusoq qanoq ippa? Nuannertorujussuuvoq aamma unamminerit taamaattut ineriartorfiummata. Qujamasuppugut tassannga inissinnikuugatta. Aamma ukiuni kingullerni nalunngikkaluarparput taamatut inissisimajuaannarluta, kisianni immaqa ineriartornerput malunnartorujussuuvoq taavalu kinguaariit nikikkiartornerat iluartorujussuulluni ingerlatarput taanna attatiinnaripput. Tassa iligiit katitigaanerat ukioq manna imaappoq ilissi misilittagartunerumaat arlaqarpusi, kisianni aamma 20 ataallugit ukiullit pikkorissut inersimasunut piareertutut oqaatigineqarsinnaalernerlutik. Soorunami oqarsinnaavunga eqqarsartaatsikkut aamma puigorneqalaartaramik tassa taanna eqqarsartaatsikkut ineriartorneq aamma malinnaasariaqarmat taanna taava takusinnaavarsi soorlu Siku Thomsen Fleischer ilagivarput maannakkut ineriartuutigisinnaasaannik imatut immaqa eqqarsartaatsikkut aamma pingaaruteqangaatsiarami inersimasunut tassunga appakaanissamut. Taava soorunami inersimasut unamminerat timikkut sakattaannerit aamma timikkut assoroornartut aqqusaagassaasarmata nammineq timikkut misigineq taanna qanoq iluaqutigisinnaassavaat ukua inuusuttassat? Inuusuttat soorunami immaqa oqaannaraanni inuusuttunut unammiuaarnernut nassarsinnaavaat. Taanna taamaasilluni immaqa unammiuaarnerit allat hold iligiit imaattoq. Aamma arlaatigut ineriartuutigisinnaavaat sumut killiffik inersimasut nappakaannissamut piareersimaffiginissaanut. Taava unammersuarnerit maanna tassa naammassipput. Ilissi iligiittut suut suliareqqittariaqassavisigit sungiusarneq ingerlaqqippat? Iligiittut soorunami nukkassaqqissaagut. Aamma taanna siunniupparput una siggarneq naggataani qamunga immaqa appakaannitsinnut ingerlaannaq oqaatigaarput suut aaqqissugassarinerugut suullu ineriartuutigissanerigut. Immaqa oqarnittut taanna eqqarsartaatsikkut ippassaq tassa taanna ajugaanerpaajugami eqqarsartaatsikkut nukittuneq. Aamma nalunngilarput Nagdlunguarmiut taanna pigigaat amerlanerpaallu imaattoq. Qanormaa taasarpaat. Misilittagaqarluarlutik. Taava tassa semifinale taama naligiiffiutigisoq ajorsarluni aqqusaareerlugu aqaguani piareeqqinniarneq eqqarsartaatsikkut qanoq issimava? Soorunami aallartinnerput malugivarput ingammik una første halvleg malunnartorujussuuvoq uagutsinnut una piumaneq ikinnissaa sivisoorujussuarmik atiniarput aatsaat immaqa unamminerup anden halvlegimi aatsaat aaqqikkiartorluni. Pilluaritsi angusassinnik. Qujanaq.